Pöördu oma õiguste kaitseks halduskohtusse. Kui riik, omavalitsus või mõni teine ametiasutus on rikkunud sinu õigusi, on halduskohtusse pöördumine õigusriigis ainuõige samm. Halduskohtusse saab pöörduda näiteks järgmistel juhtudel. Kui sinu laps ei saanud riikliku lasteaia kohta ning ta käib seetõttu lastehoius või eralasteaias. Kui sul on tekkinud vaidlus planeerimise, projekteerimise või ehitamise üle, olgu tegu siis sinu enda maja või näiteks naabergrundil toimuva ehitusega. Kui sul on tekkinud vaidlus maksu- ja tolliametiga sulle saabunud postipaki ja sellelt nõutava tolli- ja käibemaksu üle. Kui sulle ei ole määratud pensioni, peretoetust, vanemahüvitist, puudetoetust või kui juba määratud toetust tagasi nõutakse. Kui vajad vanaduse, töövõimetuse, puude või ainelise puuduse tõttu abi, ehk juhul, kui riik, linn või vald on keeldunud sind igapäevaeluga toime tulemise, peavarju, abivahendite, abilise või muu toetava teenuse osas aitamast või sinu vajadust tunnustamast. Kui oled taotlenud riigilt majanduslikku tuge mõne ettevõtmise või ehitustegevuse jaoks, ent riik, linn või vald on taotluse rahuldamisest keeldunud või nõuab toetusraha tagasi. Kui sul on tekkinud riigiga vaidlus lapsele nime andmise, nime muutmise, kodakondsuse või isikukoodi muutmise küsimuses. Kohtult saad sa taotleda sinu õigusi rikkuva otsuse tühistamist, samuti saad kohustada vastavat asutust sulle taotletud õigusi või hüvesid andma või sulle põhjustatud kahju hüvitama. Kohtult võib taotleda ka esialgset õiguskaitset, et korralduse kehtivus ajutiselt peatada. Pea siiski meeles, et ainuüksi kohtusse pöördumine sulle pandud kohustust ei peata. Sa võid menetluses nii ise osaleda, kui ka asju esindaja või advokaadi kaudu ajada. Halduskohus selgitab sulle ise, kui pead oma soove täpsustama, lisadokumente esitama või õiguste kaitseks muud infot andma. Halduskohtusse pöördudes oled sina kaebaja ning teine pool on vastustaja. See on alati avaliku võimu esindaja, näiteks Vabariigi valitsus, minister, riigiasutus või amet, nagu Maksu- ja Tolliamet, Sotsiaalkindlustusamet või kohalik omavalitsus. Vajadusel kaasatakse ka kolmas isik, kes on sinu vastaspoolel olev eraisik, näiteks naaber, kellele antud ehitusloa oled vaidlustanud. Kaebus tuleb esitada selle asutuse asukoha järgi, mille tegevuse vaidlustad. Ära muretse, kui taotlus ka valesse kohtusse satub. Peaasi, et märgid dokumentidele, et esitad kaebuse just halduskohtule. Kohus edastab selle ise õigesse kohta. Eestis on kaks halduskohut, Tallinnas ja Tartus, ning mõlemal on lisaks oma kohtumaja ka vastavalt Pärnus ning Jõhvis. Halduskohtule esitatud kaebuses tuleb ära märkida järgmised asjad. Halduskohus, kuhu kaebuse esitad, sinu andmed, mille kaudu saab kohus sinuga kindlasti ühendust võtta, andmed asutuse kohta, mille tegevuse vaidlustad. Kohus aitab sind vajadusel täpse sõnastusega, aga anna teada, mille tühistamist, andmist või otsustamist sa taotled. Vaidlusaluse haldusakti või toimingu sisu, nimetus, kuupäev, number ja selle andnud või teinud haldusorgan, kaebuse faktiline põhjendus, ehk kuidas sinu õigusi rikutakse, mida sa soovid saavutada ning mida on linn, riik või vald sinu hinnangul valesti teinud. Oluline on, et kaebus ei pea sisaldama õiguslikke põhjendusi. Seega ei pea sa näitama, millistele õigusnormidele nõue tugineb, vaid oma sõnadega sinu õiguste rikkumist kirjeldama. Kui võimalik, siis lisa kindlasti see haldusakt või dokument, mida vaidlustad. Samuti märgi, millal sa need dokumendid kätte said. Näiteks sobib tõendiks lasteaiakoha avaldus, kirjavahetus linnaga või muu selline. Ära siiski muretse, kui sul neid ka pole. Vajadusel nõuab kohus dokumendid ise ametiasutuselt välja või kontrollib andmeid registritest. Kontrolli, et kaebusele saaksid lisatud kõik viidatud tõendid. Kaebus tuleb allkirjastada. Kui kaebuse esitab sinu esindaja, kes ei ole advokaat, tuleb lisada ka volikiri. Tutvu kaebe tähtaegadega. Enamasti on aeg kirjas vaidlustatud dokumendi lõpus või alguses. Tavaliselt tuleb kohtusse pöörduda 30 päeva jooksul alates dokumendi saamisest, kuid see tähtaeg võib olla ka lühem või pikem. Kaebuse esitamisel tuleb sul tasuda riigilõiv. Vajadusel võid sa küsida ka menetlusabi. Loe kohtu selgitusi hoolikalt ja proovi igale kohtu küsimusele tähtaegselt vastata. Puudustega kaebuse võib kohus tagastada.
Kui kaebus on nõuetekohane, võtab kohus kaebuse menetlusse ja annab teisele poolele vastamise aja. Kohtumenetluses teatatakse täiendavate seisukohtade ja dokumentide esitamise, kohtuistungi ning kohtulahendi kuulutamise aeg. Kohtulahendi saab edasi kaevata ringkonnakohtusse. Halduskohtusse pöördumine on õigusriigi normaalne osa, see on kõigile inimestele kättesaadav. Kohtusse pöördumise tõttu ei tohi ükski ametiasutus või sinu tööandja sind kiusata, diskrimineerida ega survestada. Sinu tegutsemisest võib olla tulevikus abi kellelegi teisele sarnases olukorras olijale. Halduskohtu menetluse kohta leiad rohkem infot kohtute kodulehelt kohus.ee.